Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Икӗ кун трактор тӑвакансен культура керменӗнче Чӑваш Ахах мерченӗ ятпа халӑх пултарулӑхӗн фестивалӗ иртрӗ. Тӗрлӗ регионти фольклор ушкӑнӗсем ӑсталӑхне сцена ҫинче кӑтартса тупӑшрӗҫ. Вӗсемпе пӗрле тӗрӗҫсем те иртен пуҫласа каҫчен эрешсем туса ларчӗҫ. Тепӗр кунне юрӑ-ташӑ ӑстисем пӗтӗмлетӳ концертне пуҫтарӑнчӗҫ. Тӳресен йышӗнче манӑн ӗҫтеш Александр Осипов музыковед та пулчӗ. Республикӑмӑрта фольклор юхӑмӗ пурри, вӑл аталанса е юхӑнса пыни тӑван культурӑшӑн ҫунакансене кӑна мар, ахаль шухӑшлакан ҫынна та вӗҫӗмсӗр хумхантарать. Уявсемпе тӗлпулусенче халӑхӑмӑр тӑван чӗлхепе юрӑ-ташӑсене янратать пулсан, уйрӑмах хулара пурӑнатпӑр-ха теме пултаратпӑр. Кермен тулли халӑх пухӑннӑ ҫӗрте пӗр чӑваш сӑмахӗ те янрамасан начар, кун пек ҫӗрте чун ыратма пуҫлать. Хальлӗхе халӑх уявӗсем чуна савӑнтараҫҫӗ-ха. Ҫулран ҫул илемлӗрех те янравлӑрах иртеҫҫӗ. Фольклор ушкӑнӗсене чуна парса хутшӑнаканӗсем авалхи чӑн тумсемпе пуянлансах пыраҫҫӗ, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑ-таш илсе тухаҫҫӗ сцена ҫине. Кун ҫинчен республикӑмӑрти фольклор юхӑмне аталантараканӗсенчен пӗри, уяв ансамбль ертӳҫи Зинаида Козлова та чи малтан аса илчӗ. Йӑла-йӗркене тӗпчесе пӗлни туйӑнать сцена ҫинче. Унтан вара хӑйсен калаҫӑвне упраса хӑварни, тум-сумне вӑйлӑ курӑнать упраса хӑварни, юрри-ташшисем вӗсен хӑйсемех юлнӑ. Унта пӑртак кӑна пӗчӗк кӑлтӑксем пур, вӗсем кӑлтӑксем ниме те пӗлтермест ӗнтӗ. Сцена ҫинче хӑйсене питӗ халь хальхи вӑхӑтра хӑюллӑрах тытаҫҫӗ, ытларах кӑлара ӗнентермелле ӗҫлеҫҫӗ. Ман ҫав енчен савӑнатӑп. Курса тӗлӗнмелли питӗ нумай пулчӗ. Сӑмахран, Пушкӑртстанри Йӑмран ялӗнчен ҫитнӗ Ҫӑлкуҫ ансамбль туй кӑтартрӗ. Туй пуҫӗн салам алекӗнчен пуҫласа такмаксем таранах. Паллах, кун пекрех йӑласене курман халӑха чӑннипех те тӗлӗнтерсе ячӗ ку. Пушкӑрт Республикинче пурӑнатпӑр пулсан та, мӗнле пулсан та ачи-пӑчи ватти-вӗтти хамрӑн асаннесенчен, асаттесенчен, йӑх-несӗлсенчен юлнӑ йӑласене тытса пырса малалла хамрӑн пӗчӗк ачасене парнелесе парса вӗрентсе хӑварасшӑн. Ҫамрӑксемпе ача-пӑчана фольклор ӗҫне явӑҫтарни калама ҫук кирлӗ халӗ. Ун хакӗ паян чӑвашшӑн кӑна мар, мӗнпур аслӑ ҫӗршыв умӗнче чуна ыраттарса тӑрать. Ун хакне тӑван халӑх пултарулӑхне упраса хӑварассишӗн ӗмӗрӗпе Элӗкри культура ҫуртӗнче тӑрӑшнӑ Любовь Константинова чунпа туять. Вот кунта кусам ҫамрӑк хӗрсем пур пирӗн, вот анчах хутшӑннӑ хӗрсем кӑҫал Лариса анчах хутшӑнчӗ, унтан ҫамрӑк хӗрсем ак Алина эп кунта тет, ак Алина анчах хутшӑнчӗ. Вот ак ҫамрӑк ачасем те ҫамрӑк ачасене те эпир вӗренсех пыратпӑр. Ну паян халь ачасем каникулта пирки кам ӑҫта саланнӑ та вот ҫак тӑват ачана анчах илсе килтӗмӗр, а то кайса пӗтнӗ. Чӑваш ахах-мерчен уявра ыттисемпе пӗрле чӑваш тӗррине тума пӗлекенсем те тупӑшрӗҫ. Вӗсене керменӗн иккӗмӗш хутӗнче вырнаҫнӑ аслӑ фойере пуҫтарса лартнӑ. Пӗр кун хушшинче кашни ӑстан илемлӗ пӗчӗк тутӑр тӗрлемелле. Паллах, ҫак кӑткӑс ӗҫе пӗли-пӗлми этем хутшӑнаймасть. Кашнин хӑйӗн пӗлекен ҫӗвӗсемпе усӑ курмалла. Чӑваш йӑлинче вӗсем ҫав тери нумай. Ӑстасен пултарулӑхне республикӑмӑрти паллӑ искусство тӗпчевҫи Геннадий Иванов-Орковпа тӗрӗ художникӗ Татьяна Петрова хак пачӗҫ. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, тӗрлекенсем хушшинче авалхи никам пӗлмен йӗркепе ӗҫлекенсем те пулчӗҫ. Пӗр кун кунта Шупашкарта пирӗн вӗренӳ кунӗ пулса ирттӗр. Ҫав вӗренӳ кунӗнче эпир чӑваш ӗлӗкхи чӑваш хресчен хӗрарӑмӗсем мӗнле тӗрленине вӗренсе карӑмӑр. Ҫакӑнта конкурса та хамӑн ӗҫсене тӑратрӑм-ха ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек интерес кӗрсе карӗ. Халь ачасене те, шкулта ачасене те урок ирттересшӗн ҫак ӗҫпе. Чи чаплӑ та сумлӑ ӗҫ тӑваканӗ пӗрремӗш вырӑна тухнӑ Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Елена Альгешкина. Сцена ҫинче юрӑ-ташӑ уявӗ ҫаплах кӗрлерӗ, ансамбльсем пӗрин хыҫҫӑн тепри тухса тӑчӗҫ. Тӗлӗнмелли нумай, курса ларнӑҫемӗн шухӑша каятӑн. Мӗн тери юрӑ, мӗн евӗр ташӑ пур чӑвашӑн тата кашни енче хӑйне майлӑ. Йӑласем те хальхинче ҫав тери тӗрлӗ пулчӗҫ. Ҫӗнӗ пӳрт ӗҫки икӗ енчен икӗ тӗрлӗ, Туй виҫҫӗ пулчӗ. Канаш районӗнчи Энӗшсем ансамбле хутшӑнакансем актер ӑсталӑхӗпе юрра-ташша пӗлсе лартнипе тӗлӗнтерчӗҫ. Ҫавах та пур ушкӑнра та пӗр ҫитменлӗх – хӗр дерине пӗччен купӑсҫӑсӑр янратаҫҫӗ. Купӑс янравӗ туя Турӑ вӑйӗпе ҫыхӑнтаракан йӑла манӑҫа тухнӑ пулӗ ҫав. Ахаль ялта эсир хӗр илме ҫакӑн пек чӑваш туйӗпе, юрӑсемпе каятри? Пур, пур. Чимекисем заказ тӑваҫҫӗ. Заказ тӑваҫҫӗ. Ҫӳретпӗр, да, чӑнах та. Тем пек. А купӑс каланӑшӑн укҫа параҫҫӗ хуть? Ҫук эпир. Ӗне улмапа тырӑпа панӑ, кӑвак йӗм, кӗпе панӑ. Темле каҫман иккен. Тупӑшура тӳресем пӗрремӗш вырӑна юрӑ-ташӑ вӑййинче авалхи йӑласене тытса пыракансене ытларах хакларӗҫ. Ҫапла вара ҫӗнтерекенӗ Гран-при илме тивӗҫекенӗ Йӗпреҫ районӗнчи Туҫари Ахах ушкӑн пулчӗ. Паллах, ку ахаль мар. Иртнӗ ӗмӗрти вӑтӑрмӗш ҫулсенче вӗсен ялӗнче паллӑ композитор-фольклорист Василий Воробьев юрӑсем ҫырса ҫӳренӗ. Ун архивӗнче паян та Туҫара халӑх юррисене юрлакан ушкӑн ӑнӑҫлӑ ӗҫлет тесе ҫырса хӑварни упранать. Ҫапла шавлӑ та туйӑмлӑ кӗрлесе иртрӗ Чӑваш ахах мерченӗ фестиваль. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Игорь Ульянов, Юрий Стифонов.